Jangan benci. Yang pasti jani, tulis jegég. Kalau mau minta nomor WA, Instagram. Nih, si Nuri. TikTok, si Alif TikTok. Si goyang-goyang gitu. Dari sana, dari media sosial mencerminkan kéngkén. Jani jegég mapakaian adat download di Instagram, di TikTok. Cik. Ah, wow, bener-bener. Ah, cuek ini nih. Tuh, ya, Cen. Nih, si murah. Si murah, oke, masih oke. Cen dengan dia. Cen, Pak Cen. Oke, Pak. Lu cuek. Luung ban beli dini ngedum pipis. Dong suba ya tiang pindah kali beli aja. Nih, to sajan cening maboros dina Wraspati kami. Sawiréh sing ada wantah maboros. Sing dipantes sing maboros di pocol. Jadi, Selat-selara, sing apa-apa. Sengkala cening di tengah alas. To sajan cening maboros kami. Dados tios, bilang. Sejalan. Om Swastiastu. Manggalaning atur pangaksaman titiang, pinaka panglantur sembah sesolahan drama gong Lor Bandar, Sanggar Seni Mudra Petak. Abdin titiang rauh ring ajeng Ida Dane kadi mangkin, nenten wenten tios wantah ngaturang panglila cita, amrih sukaning idep, malarapan antuk sesolahan drama gong. Ring galahe sane becik kadi mangkin puniki, titiang ngaturang murda cerita, inggih punika. Cihnaning wetu, cihnaning wetu, cihnaning wetu. Cihnaning wetu inggih punika silih tunggil ceciren ring Ida Putraning Kauripan. Sane marupa cihna kaangge ngawitanin Ida wantah putran Sang Nata Ratu. Ring galah kadi mangkin puniki, titiang kasarengin sekaa gong Dharma Gita Budaya Desa Kumpul miwah makudang-kudang pragina. Pinaka Raja Putri, I Gusti Ayu Agung Arya Utamiani. pinaka Raja Putra I Madé Gedé Wira Sucipta. Pamongkan titiang Ratu Agung. Titiang nénten purun. Wénten raris anak pamanggihin. Satmaka langgana titiang Palungguh Cokor I Déwa. Pinaka Patih Agung Awi Marwita. Hé, Awiya cai. Uliha cai cara cicing beru nabih nembang. Hé, awak dadi penapat. Unduk kenéné apate nabih muris alis cai. Pinaka sutradara miwah pangatur lagu lan pembina, I Gusti Lanang Suwandi, kasarengin antuk I Gusti Made Sumadi. Inggih ida dané pamiarsa sami. Sapunapi mungguing pamargi miwah daging critané puniki, ngiring saksiang ring galahé kadi mangkin. Mugi wastu Ida Sang Hyang Parama Kawi asung suéca, micayang karahajengan dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Cang. Duh, kal kéné luung alas, Cang. Dumadak, dumadik pang sing ada nang usak-asik kaluihan alas, Cang. Méh jeg buih sajan, Cang. Men kéngkén mirip bongkon ci alas, eh. Yé, men sing ada alas, nyidang idup, Cang. Dan idup sing ada alas. Mumpung né alas idup. Alas to tentengan liu. Ditu sumber oksigen, men sing kéngkén ci mangkin sing ada oksigen. Héi, yéh né inem ci usan to dija tekan? Uli pancon, eh. Pancon to dija? Uli dajon. Yéh, dos apa sing tawang ci? Héi, yéh to tekané uli gunung, di gunung to ada alas. Ci nawang, dija ada tentengan ditu ada yéh. Pancon ada tentengan ditu ada yéh. Oh, yén cara diukudan ciné, dija ada bok, ditu pesu yéh. Ba ci nawang, ba ci nawang. Contohné? Oh, nas ci misi bok to. Misi. Betén nas ci, kita. Oh. Pesu yéh. Pesu. Oh, beténé biar ada alis. Alis. Betén alis, ada mata. Pesu yéh. Pesu, dia ngeling. Nuwun biar nuwun di cunguh ci, betén cunguh ci ada kumis. Oh. Betén kumis ci ada bibih. Pesu yéh. Pesu yén pesu. Nuwun biar nuwun betén basang ci. Ada apa? Pesu yéh to? Tuh, soy. Yéh to tekané uli alas, dija ja to tentek, pasti betén ada yéh. Oh, sing tawang ci ulah jeg nginem né ci bisa. Yén kéné lantas luih alas. Hah? Entik-entik majerjer. Buroné niku kadi rasa alasé mangé raga ceciren. Beneh to. Yén orahang cara buron, nah, buron anggo ceciren bumi. Jani ada cecek. Oh, cecek né, anggo ceciren bumi. Belum sih, belum. Nggih, nggih. Pang nyak patut raosé. Hah? Jo, jejak kelod kau kisih dia ngabuk aja. Ci jeg takén kéto, jeg takén kéto peduta, saya. Hei. Tiang jani, to mara jejak. Jatuh besik. Apa saya? Hei. Cicing ngocang saya. Ci, kadi rasa cicing tu buangan ke ci, Cak. Lah, jelek kan saya cicang, saya cicing-cicing. Tuh, coba, coba ya, saya jadi cicing kadi rasa paling dewasa, buang, Cak. Yén ci yang 9 petang, cai buang. Sekan deh di bici ngalih, kena tindai mau kita nih, gajah, makejang, deh, mau bisa gogah sih. Gen, langsung kan? Ini sama ci. Iya. Hei. Hei, kopi. Kéto, kopi, kopi, orang. Oh, pemikiran ci bas primitif, dipacuh ci cara Gusti Ngurah. Jangan orang ci primitif. Saja. Yé, men ci sing primitif kan ci ajak cang boros biasa. Setidaknya cang ngelah pemikiran modern, pemikiran maju. Dija modern pemikiran ci. Cang kenah masih ngalih cewek. Ih, ngalih cewek. Ci pragat ci maboros, kan sing ada untung iban ci. Eh, tinggal cang. Cang, bisa masih ngalih cewek ngelah cang 3B, modal cang itu utama. Apa 3B itu? Iya, coba takon dulu nih. Bagus, B pertama. Bagus. Iya, bagus ya. B kedua. Wah, ci. Berwibawa. Oh, Pak Ci nawang. Bengsek, bengsek. B nomor telu. Baik hatinya. Ci, arah. Yé, nemoné liun bajang-bajang ini. Pemodal ci 3B tulis sing ci. Men, ci kéngkén cara ci lah cewek lah. Yén cang anggon masih 3B. Padahal nungut-nungut nih, Ci. Cén tolih cang cewek-cewek dini nganggon cang 3B pasti nyak cang. Kéngkén 3B, Ci. B né pertama. Hah? Berminat. Cang boh lah minat masih. Jegég sih. Hah? Jegég. Jegég. Oh, berminat. Kedua. Hah? B. Berani. Cang bani masih ngalih cewek tak main cewek. Eh, bani Ci lain dini. Baik jegég, baik. Jangan benci. Yang pasti jani, boleh jegég. Alih nemu, minta nomor WA, Instagram. Iya. Udah. Nih, si Duli. TikTok, si alih TikTok. Si goyang-goyang gitu. Dari sana, dari media sosial mencerminkan kéngkén. Jani jegég mapakaian adat kolot di Instagram, TikTok. Ci, nu kéto-kéto kan malah, Ci. Ané nomor telu. B ketiga. Beruang. Wah, mito kalah cang bisa, Cak. Mungkin, yo. Cang kuat. Ya, ben jenang cijené. Oh. Ngelah cipis, bagus tepuk. Ci bawa, ngelah cipis, tegak tepuk. Ci selem ngelah cipis, putih tepuk. Cang kan putih nih. Ci selem kan. Bagus, cang tepuk. Cang pis. Pis nih ada. Ada. Ada moné-moné. Ngelah cipis. Ah. Cang, cang musik. Kéné jani cara. Cang kan maan maboros itu. Kan ada kuron tetelu. Besi kena ring panggung, buat sejak cang. Sing korupsi ada anak itu. Korupsi itu halal selama sing ketara. Iya. Dah. Halo-halo gitu aja dah. Cen, bes, bes, bes. Berantem dong. Udah, udah. Iya, nah, iya. Aku yo apal yang sing ketara. Oh, nah. Bareng-bareng kamu dosa, nah. Jangan, ya. Wis. Oh, bapak, bapak. Iya. Si Bang, wis, ada. Dong, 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 dong. Sik, sik, Bang. Sik, sik. Cang sik. Cang sik. Ah, sik. Sik. Ah. Dong. Oh. Ah. Sik, sik. Dua. Sik, dua, sik, dua. Oh, dua. Oh, dua, dua. Oh, sik, sik. Cang dua. Oh. Dua. Cang dua. Sik telu. Deh, telu. Bawa telu, telu. Cang telu. Oh, aduh. Nén malu. Sing adil rasane coba jumon-jumon. Oh, Mas Jo, bro. Cen, deh, jumon, cen. Kamu ubah, cen, cen. Urusan sing mau pacul dong, dong, dong. Jumon apa? Sekala, sekala nih, liur, liur aja. Si, si. Ah, si. Ah, cang si. Oh, oh, si, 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 si. Nah, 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 ah, si, si. Oh, si dua. Dua. Oh, cang dua. Dua, dua. Oh. Cu. Telu, telu. Telu, telu. Sa, dua, telu. Sa, dua, telu. Ah. Oh, bener, bener. Ah, duet ini ya. Duh, ayo, ya, Cen. Ya, sing murah. Sing murah, ya, masih. Cen, demen, ya. Cing, apa, Cing? Luung ban beli dini ngedum pipis, dong suba ya tiang minab kali beli ajak. Wénten napi minab niki Gusti Ngurah? Boleh, apa mau pipis? Wénten napi niki Gusti Ngurah? Wah, besar niki. Kéné. Unduké dedemenan tiangé sing jani lén tuah boros. Boros kéné. Keneh tiangé jani lakar ngajak beli ajak dadua luas kemu ka alasé kami. Sawiréh tiang ngelah klentet, rasa-rasa liu jani bunga gedé. Ya, tapi mengalih niki. Men ampun niki, kalau perasaan Gusti Ngurah titiang. Nah, cik, kil demun ring Gusti Lingsir. Nah, yang sebab itu, iring nak jari tiang, Pak, yo sareng Aji. Mai, mai jalan. Ini terus. Bener apa ning aku? Apaan anak apa bagus? Kedas. Tuh, awinan mani cai jak dua. Sangkit anu nak ngudu, ngelah cai somah. Melah, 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 anu. Kang cara anak apa? Kang anak suputra. Pasti balik uri ngelah anak suputra. Tan bina sekati punyan kayu tuh di alas. Saling kosong ngajak aman. Pesuapi pun jahat. Ngerti? Pas, ngerti? Ngerti? Menabur apa urusan? Nah, apa urusan? Nah, ini mau. Cing ora ngerti, Sa. Tapi yo, aduh. Cara main ngamah roti, nih, jak aduh. Nengin, kalau sing ngerti-ngerti. Suksmane kawan, tapi suksmane. Yén iraga jani ngraksana di jagat. Terus ada ngraksana anu. Sawiréh karma ikhlas iraga budi bakalan weteh. Yo, kaya aduh, sok. Ngerti? Nggih. Ini ora tau ngerti. Nah, ada apa nih kati rasa tumén cingak ati dening Sang Satya. Aji, rahinané mangkin titiang jagi mapamit sareng Aji. Cening kal ijo pamit. Niki rahinané mangkin titiang beli gojak lan beli gasil pacang maboros rika ring alasé kangin. Mangkin sampun. Yén sing pelih benaji, ibi akan dina monggo. Yén ibi jani suwes ati manis gitu. Punapi nika? Ning, to sajan cening boros dina Wraspati manis. Suwiréh sing ada wamah boros. Sing dipantes sing mangguron di pocol. Jadi, selat-selara sing apa-apa. Sengkala cening di tengah alas. To sajan cening boros aji. Yén kadi baos aji wau, pénang titiang dados boros. Pénang boros. Pénang luas boros. Luas boros. Jani kawang malu. Udah, pasir. Kadén ditu ada bunga, iya di kumpul, tuh, aku sangit nak malu. Jari né aku tekek-tekek. Pin manis agét ngambur, pasir. Awang, nggih, Haji. Ya, kadi sapunika wantah titiang. Ah, sampun, sampun sami. Aji nak kuning wédang. Sampun kadi sapunika, Aji ngraris dumun, titiang pacang ngamrah dumun sareng timpal-timpal titiang. Nah, nah, itu Aji kena kopi malu. Nggih, terus, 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 Aji. Wéh, yén sakadi tiang nika sing pepineh kuno nika. Yén mangkin lantas ngrereh kuasa luung pin mani, pin puang lewat kaé, pin ngangilang kita. Mangkin kuasa paling perang bakat. Menang di bakat yang kita perang. Duh, jeg patuh sajan kena beli jadian. Makejang-kejang itu. Jani seduk basang, sing pin mani mara ngajeng, pin mani kuasa ngajeng, sing gitu. Lén kéto, kleteng tiang mesti pemahan jani. Terus, nah, ya, sudah kéto. Kéwala, nanti aja. Nah, ini tuh penting. Nah, sebelum itu kita cuma coba aja panah. Ini penting.